Tuwar kasalam pia puthak tim KARBI ANGLONG aphan rong trogarat kachuro. Pongjang riarat tar kason sepen kereng avarsai kachilong. Hanjang lang solong ingdeng troke brunner cap Kirot Barwa Memorial Trophy surihini rakriser capen ingkoy kapatupon. Kardom pinyada ABIRTA ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi. Nonarjo ikha ABIRTA ang ton pen. KARBI ANGLONG arlo kedoan constituency along PMGSY scheme pen towar kasalam pon asonsi Borjan constituency ang kang arlo anta kapali pon aputhak rong trogarat kachoro pajirpon. Bangso rong along non an rong arta ningkan pharo kipleng anta dulo towar nang kasemar le der checheta bokoram timung sikari kathar monsing ingti arong pendanglok rong trogarat apharma 4.5 km PMGSY atowar nang kasalam pia puthak rat pen ningkarong chipaklang. Lasi non bangso arot laki black topping kewang pu lasi nilitum dak bokoram timung arong lo lasi nilitum arong penta churu ikpar piglo nilitum dak rong barim ningkan pharuta ikpar arong lo lasi nilitum bangso ningkarong chipidun lo black topping nangkili ajok lasi laki nilitum arong dade pu facility kilong bangke laso arot bangke ajak kiding sari 4 km pusi karjulong lasen tapi arong kape ki phupon dak bokoram timung arong det bangke sikari katharong ta warsai long po lapen rong pirong thom arong pen aku dam thupo monsing tirong lapen aku inhi arong lapen ke hanserong rong tabor hodak dak rong troksinger kep arong si bangso arong atum warsai kilong po lasi ini tum curu par piglo lasi laso arong bangke ningkan pharu ke pararong pen nonan kilong dun apot ni tum ningkang sam ningarong khep piglo Bangso atowar kedam tang ningkan ko an pen unik kahino kilit parpik ajok pithi kulat pen sanghan ka chuan pen danglok lo ka charli ausomartum kedam kebang penangan kasiksak chingtanglo lasi nona sorkar mati tim KARBI ANGLONG ahin pen lapusona sai nang keklema puthak rada tumpen kachero lapen ningkarong chipaklang. News Desk Report KARBI ANGLONG Live. Pongjang rialong don create roxy nerkep arada tum tar kason se pen methang ahem tunaphan kachilana awar sai chipalong. Bangso arada long an KARBI ANGLONG Live Executive Editor rongbong tirang pen adima long an kahumridam. Hamren MEC constituency arlo Pongjang ria hawar don create roxy nerkep ahem tunalong pinyar ni anta jintak kileng asai tar kibu kason se pen irui pen ipong kicho hamren jengkha hiti kachojorpon theglong. Bangso jintak kason se pen bipan bijon anat kiklempon kachihung ang thek lapu kachewung sang han lapen ingti mantu aphan kachongdat ingi wangwang hamham along pen isi akijok thekpanlong. Bangso puthak KARBI ANGLONG Live Executive Editor rongbong tirang pen kahumri damahut haladak aradatum alam thiritum arju iksinang. Lo pongyang ria asantar ke nitum ke ingnam arlok tado lapen nitum hirim jinta kadu kabe tu thepu sa nitum te bo hepen ta nitum lo lasi nitum jinta kyoleng pen tar ke tubu heya kadu kabe tu the lasi buyata nitum tar ka Labang suarong along inud ningkan trokebrat hini abang pulin dok biaphan phirangke karjupona hut nang kapajini don atengke kedamtang Congress penon kachari arni anta old age pension atangka nililong dunde. Orlat pension kopine ne lahui hui sitame ne long nundela. BJP lapen Congress sarkar pa tirapet pen ahut pustame orlat pension mate arlengke sara atangka poisa bangke nilmen ke den dok bi po men ke ran sing tok bi ami arta kan bang bani nili arta ke ningkan troke bra hinil la sotar kibu yang tum cibu celeng plotang te arni selong pakon daw layun arni selong pen pak ni paru ni kibu ke lenge yong si bucot pote arni si pak thom ke un na tum kibu atar arpana jon ko an baga phodoji punang tikiti mathana bangke grup hini ra sia arjona bangke grup si oi lanang ni kibu atar lang kopi piak kam klem ime ni kibu atar ka silim tamu mate kopi ni sok suwa hut sita sok sisi pustame lapera ko feeling of han pustame
laso teng pen jong si lang munthi dam lo pulote inglong rong rup ahawara pha non pu anta sarkar ahin pen ki bikapajir ponang jiason ahok pet pen kele dam de ason lo lasi bangso puthak tim KARBI ANGLONG pen kelang pon thuji aphanta rat pen chuning ripon hamren pen rongbong terang KARBI ANGLONG live non malom so phan bir taing tapot iksinang Dihinamo phi puthot birtar jipon thu iksinang ADAP or Pioneer Captain Jorhat District Sports Association Lapen Sadia District Sports Association ang bongsi pathulo bangso hut JDSA tumpen goal pli thapon lapen SDSA tumpen goal isi ke thap thekthe da jok JDSA tum chepahai pon Anarlo por phai krehini apor pen Hojai District Sports Association lapen Karimganj District Sports Association ang bongsi pathulo bangso hut HDSA pen goal isi lapen KDSA goal ni ke thapon der ajok KDSA tumpen chepahai pon bangso aphi arni kangsam Moran District Sports Association lapen Sibsagar District Sports Association ang bongsi pathulo MDSA pen goal phi thapon no lapen SDSA pen goal isi ke thapdun un chot ajok MDSA aterang atum goal ke thompen chepahai pon buka janpen ananterang KARBI ANGLONG live Assam Sarkar Pension and Public Grievances Department Patir PC Pinidiphu Deputy Commissioner Asahem Conference Hall along pension atum kisung ke boya puthak pension adalat mai kapadopon pension kilong tang atumaphan isi birta kimi nangli sarkar along tangka kachuram duma do pusita ko ando lag isi pen akijum apreng sarkar along do plote chitu jokpot pu lapen jongsi lag isia bad do pusita ko an maka chitu nangji lapen Pajum Ponpo Pusi, Pini Deputy Commissioner Dipu Conference Hall along Department Saikiatum, Pangdakpon. Bangso hut pension atum kisung ki boy mate pension adalat along KARBI ANGLONG District angkang kido Block Kro isi pen bang Pharu isi rat rock pensioner atum chetong dun si mithang akisung ki boy alam the chethan dun rinti lapen pension kilong bom bang phu bang fiatum kisung ki boy ka chethan dun ateng sarkar aphan ka chitu nangji lak isi pen akijum atumaphan ke pachitu joplot po pusi ajaha katumaphan ke ko anma kachitu nangji pajum chat po puta pangdak ponthu camera person Sarjip Kathar pen digonto teron KARBI ANGLONG live Piniada ABIRTA bangke lapan si kangton iglo domi thakme kardom